Ditimbang inyo ajalah urang basumbayang. Solat, katiko diparintahkan, aqimus shalah, dirikanlah solat. Baa caro sumbayang? Indak ado contoh lah. Tibolah di solatlah kamu seperti aku solat. Baulih tibo urang banyak. Nan sumbayang ko kalakuannyo ado ampek, tagak, rukuak, sujuik, duduak. Iyo tu, Bu. Dalam kalakuan nan ampek ko, mempunyoi hakikat 24. Ko masuak satahun tu. Punyo hakikat 24. Punyo kalakuan 24. Tagak kalakuannyo api, mangko tagak dalam sumbayang. Rukuak kalakuannyo angin, mangko rukuak dalam sumbayang. Sujud kalakuannyo aia, mangko sujud dalam sumbayang. Sadangkan duduak kalakuan tanah.